Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nah, nyoe malam teungoh beuna kitab dulu. Dari glah 1 sampai glah 6 beuna kitab. Nah, teungoh jak bloe kitab. Nah, nyang kana kitab keuh. Nyang hana kitab lapor. Nyang hana péng lakée. Nah, nyang tateupeue kitab beuna. Kiban tasimak kitab, kiban tabeuet nyang hana kitab. Nah, sabab nyoe peulajaran, dang-dang tabeuet kitab Arab. Jadi sambungan daripada pelajaran geutanyoe nyang ka u likot tentang masalah bak pasal lumboi 56 tentang berbedanya cara berjalan dalam syurga, artinya mencari ridha Allah, sedangkan tujuan. Bukan, bukan, sorry. Kami. Sebut beda perjalanan. Adapun maksud geutanyoe ureuëng nyang beriman, sama. Ureuëng jih reuncana tamong syeuruga, ureuëng nyoe reuncana tamong syeuruga. Ammal maqsudu wahidun, wal maqasidu takhtalifu li ikhtilafil hali qasidin. Tujuan satu, makasid satu. Untuk sampai pada tempat yang geutanyoe tuju, tentu saja ada jalan masing-masing. Nah, jadi tanyoe, bèk tapike lé geutanyoe, tanyoe mantong nyang na reuncana tamong dalam syeuruga, ureuëng laén hana. Kon. Semua kepingin untuk menjadi penghuni syurga. Siapapun dia. Bèk ilée tapeugah geutanyoe ureuëng nyang dalam ibadat, nyang memang ka tapeutabiat droe untuk tatamong dalam syeuruga, ahli maksiat sendiri, mereka juga masih berencana untuk terampuni dosa, sehingga mereka juga mendapatkan syurga. Peulom geutanyoe ureuëng nyang waras, ureuëng pungo pih na reuncana tamong syeuruga. Nah, mangke manjara geutamong lam syeuruga ureuëng pungo, nyang keu ngon pungo nyan ju. Nah, meunyoe trok ka trok, hana trok ka hana. Nah, maka na di antara ureuëng, sebahagian daripada orang yang sedang menuju dalam syurga itu dengan cara ibadat. Geupeukekal droe deungon ie udhu. Geuseumbahyang gobnyan bak saf keue untuk seumayang jamaah. Berbimbang dengan banyak zikir dan melakukan segala sunat-sunat dalam ibadat dan bermuadzabah di ateueh wirid-wirid, artinya memperbanyak zikir dan istighfar dan selawat. Itu termasuk salah satu cara paling selamat. Na ureuëng geutamong dalam syeuruga gobnyan ngon geupeubuet seumayang sunat tabi-tabi. Lé geupeubuet seumayang wajéb, geuamalkan seumayang sunat, ileumé fardhu ain teutap geumita. Kon semata-mata ibadat tanpa ilmu untuk menjamin sahnya ibadat. Nah. Sebab ureuëng nyang tamong dalam syeuruga nyan adalah manusia yang sanggup berubudiyah, menghambakan diri di hadapan Allah. Kalau seandainya manusia itu tak sanggup menghambakan diri di hadapan Allah, kiban makna peuhamba droe di hadapan Allah? Geutanyoe hana tabantah. Meunyoe memang lagée nyan jeuet bak Allah, tapeubuet. Meunyoe memang ata nyan han jeuet bak Allah, adak barangkaban han tatem han tatem peubuet. Allah Taala neubenci ureuëng nyang mencintai keinginan nafsu. Dan nyang neupeurintah lé Allah Taala geutanyoe bék taikot hawa nafsu. Untuk berada dalam ubudiyah, nyoe laén-laén ureuëng. Na ureuëng mampu geujaga puasa Senin Kamis. Nah. Nyoe dalam thon nyoe tanyoe. Nah, nyoe diaturankan. Nah, nyoe kepada bahagian jamaah arif yang menjagai tentang salat jamaah yang inti dan juga amal-amal yang lain. Nah. Ureuëng droen duek rapat ngon lôn, putra nyang lôn yue lôn nyan peubuet. Nyang bék peugah hana lôn jok saran. Bak awak droe keuh hana pikeran, pikeran bak lôn. Nyoe ka itamong buleuen Safa. Jadi puasa awal bulan, akhir bulan, nyoe beuberjalan. Na meudeungoe mandum? Tugas yang membidangi tentang amal ibadah, rutinitas dalam dayah, nyoe tuléh. Nyoe yang membidangi dalam bidang ibadat, ureuëng droeneuh tinggai tugaih neujaga pajan watée. Nah, jadi bék hana meujan peugah pengumuman. Seurentak puasa. Paleng kureueng siuroe bak awai buleuen ilée tamulai phon. Siuroe bak teungoh buleuen dan siuroe pada akhir bulan. Buleuen ukeue tapuasa 2 uroe. Buleuen ukeue nyan ka lhée-lhée uroe. Mampu titek beuet, meunyoe buet hana tapeubuet, nyan geukheun ghurur. Ada orang banyak ilmu tapi tak melakukan amal kebaikan. Dan óh watée tayue puasa kan pré beuet, awak kah ka mangat. Asai ka puasa, beungoh ka éh. Ék beuet wajéb puasa sunat, bék ngon. Hah? Nyan meunyoe teukeudi até puasa sunat hana ék beuet, sama lagée ureuëng. Deuk geuh kon bu geupajoh keureupuk cangék, rot. Rot. Ha, nyang na meutamah mangén badan deh. Nyan tapuasa nyan untuk tariadah, tariadah jiwa. Singoh até ka mangat, simangat tapuasa. Meunyoe teukeudi lé geutanyoe hai, sama tanyoe peugah beutôi. Dua tu. Nah, jadi meunyoe pakat meulhö, nah, idroe keu that treb hana kumeulhö. Nah, tatéh gitu. Nah, meunyoe talulung cok dayah-dayah keu kah. Nah. Nyoe mulai malam nyoe, nyoe deungoe mandum. Soe nyang lapor, lôn Abiya ka ipoh igob, nyang kutamah poh. Pakon bangai ka ireumpok poh igob. Oh, meunyoe meunan Abiya kubalah até ipoh lôn. Balah je. Meunyoe ka meulhö sampai meuninggai, nyan hana nasi. Meunyoe hana meuninggai, nyan meulhö ngon lôn sampai meuninggai awak kah. Pane jeuet meulhö-meulhö teuh nyang saboh dayah teuh. Dakwa bacut sapat nyang kah klik lé laporan geuthat jai ka pike lawat droe keu mangat teurimong laporan. Beudôh uroe nyoe Abiya lôn ka gadôh silop. Beudôh awak jih Abiya lôn ka icok jilbab. Beudôh awak laén lom ya Abiya jih ka itu, ka itu lu kolor lôn. Trok bak kolor awak kah payah kujaga ilôn ka meuninggai ku ilôn nyan. Oh, ikah. Ikah na gadôh luweue kolor? Hana. Meunyoe bék gadôh-gadôh luweue kolor, cok kolor, su'on, geulantoe kupiah. Ha, kamoe tuka sikat igoe pi lapor bak lôn. Abiya jih ka sikat igoe ngon sikat igoe lôn. Alhamdulillah lah na ureuëng galak sikat igoe tanyoe. Nanti mahai sikat igoe tanyoe ya. Ha, ka ilôn luwat kok, meunyoe ka luwat, beudôh jak bloe laén. Niet jih nyang keu seudeukah. Ha. Nyang bék tajak meudawa bak hana muphom masalah nyoe, mulai malam nyoe lôn peuingat bék na lé ureuëng nyang jak peugah silop lôn ka icok lé jih, hana nyang beurita nyan. Nyoe soe nyang lôn kalon hana silop bak gaki, nyan kan awak cok silop tak seutôt. Ureuëng po silop pakon ngeut trok keunan jirumpok cok silop lé gob. Nyan meunyoe teukeudi silop gadôh bak aki, hana treb lé, hana meutuwah, boh kréh keu icok gob. Nyang hana gadôh putra lé awak droe keuh. Sang meunyoe jeuet icue aneuk kréh keu lé ureuëng, icue cit. Ban jaga teungoh kah gadôh aneuk kréh sini. Pat taneuk seutôt, taneuk peugah pengumuman han teujeuet. Nah, soe na teumé aneuk kréh lôn? Alah, bangai ai. Nah. Ka. Kah ka jarang keuh? Ka kadang pakai ijarah. Ijarah kadang pakai. Ha, bèk lé manoe-manoe ngon boh lilin na. Ha, beuh? Ha, beugagah dah. Ha. Jadi, untuk istiqamah dalam buet ibadat itu bukan perkara mudah. Nyang keujeuet meudoa bak Allah. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma wafiqna ala ta'atika wa syukrika wa husni ibadatik. Hanjeuet ngon bahasa Arab, takheun ngon bahasa Aceh dang-dang jeuet. Allahumma a'inna, ya Allah, neubantu ulôn, ya Allah. Nyoe droen kon droen nyang bantu, hana ureuëng bantu, ya Allah. Nyang keujeuet tanyoe areh na, ureuëng peuingat na, tapi tanyoe tuwoe teucit. Pakon tuwoe? Karena hana bantuan Allah. Nyoe tajak u dayah, tanyoe tajak beuet. Lagée neupeugah lé Walid malam baroesa jih. Di malam tapeuphon kitab. Nyan nyang peuphon kitab geutanyoe malam nyan, nyan gurée lôn nyan. Walid Ar. Batée Iliek. Ha, gampông di Aceh Selatan. Maha guru di Mudi. Ha. Lôn di Mudi, di mantong di Mudi kat nyan teumeubuet. Ha. Kiban neupeugah malam nyan, geutanyoe meunyo ka tajak u dayah, yakinilah geutanyoe akan malém. Bék lagée ureuëng meukat, geumeukat geutem keudée, geutem peuhah, barang geutem meutu, tapi yakin keu han lagot, nyan han lagot. Geutanyoe ka tajak beuet, ék malém, insya Allah, tapi syarat beutatem patéh, beutatem peubuet lagée nyang neuyue lé ureuëng nyang leubeh awai jak u dayah. Nyang mulai malam nyoe bék na lôn kalon ureuëng hana meuulang. Nyoe soe-soe nyang hana seumatéh, meukalon keudroe ka lheueh bilék nyang deb. Meulimpah jai ureuëng hana bilék. Nyoe nyang hana meuulang, nyang wét-wét, batat, hana muphom tugaih. Ha, puta keunoe, puta keudeh, keureuhah keurihih keunoe, keureuhah keurihih keudeh, nyan phon ilée tacabot bilék. Ha, phon cabot biya ilôn meunan tan bilék po. Ndeh teukeudi ka peugah, phon cabot meunan tan. Ha, nyan meunyoe teukeudi hana tacabot bilék, kadang-kadang tayue woe. Hana kreueh peuraturan dayah tanyoe. Kreueh peuraturan dayah gob. Ha, na nyang geupeuteubiet ureuëng hana meuulang, tapi nyoe lôn ka lôn peuteubiet cit. Ha. Geutanyoe bék barô-barô, hana barô geutanyoe dalam donya nyoe. Lam dayah geutanyoe kon aneuk barô, hana peugah-peugah barô, beurangkasoe bandum saban. Hana peugah treb, hana peugah awai. Lôn ka awai trok. Lôn leubeh awai, lôn ka glah limong, lôn ka glah nam, hana glah-glah inoe. Nyan tapeumeuri glah kon ka tajak peugah jih ka malém kan. Artinya, tapeumeukleh glah. Seubeutôi jih teubiet lagée meunoe nyang sapai mandum. Tapeumeukleh glah bék meulawok-lawok kitab, ngat tangieng ét na ka jeuet. Maka keu ureuëng nyang tapiléh malam nyan, nyang ka lheueh dong, nyang ka ikot baiat, nampakkan kalian itu bukan pengkhianat. Hana ramé tanyoe teulom. Padum reutôh teuh sagai nyang na inoe dayah. Hana meupunoh seumeujid lom. Meutikhan seumeujid gohlom punoh. Meudoa bak Allah Taala keu geutanyoe nyang ka trok beu-istiqamah, beuneukirém ngon lé Allah Taala teumpat geutanyoe bermusyawarah. Leubeh-leubeh awak droe keu nyang yatim ataupun piatu, nyang fakir miskin, nyan leubeh-leubeh lom. Ha, meunyoe tanyoe taakui na mak na ayah, insya Allah han batat nyan. Nyang peubatat-batat droe soe? Ureuëng nyang han geupatéh na mak na ayah geuh. Ma meunyoe tanyoe na mak na ayah, pakon hana batat? Meunyoe batat geutanyoe meukarat ureuëng syiek teuh. Nyang meunan. Meunyoe tanyoe batat meukarat mak dan yah, meunyoe mak ngon yah tanyoe ka meuninggai, sunggoh akan rayeuk masalah di alam barzakh. Meuteukeudi peugah lé até tanyoe nyang paih kuplueng keudeh, hai kuak beuet lé, hai kuak jak droe ku dayah, hai kupike droe ku dayah. Jeuet nyan, kajak barangkaho jeuet, tapi mak droe ka geupreh droe keu ipai. Na kateupeue geukheun lé mak teuh meunyoe teukeudi lé ayah teuh nyang ka almarhum, mak ngon yah tanyoe nyang ka meuninggai, na kateupeue geukheun meunyoe teudeungoe? Hai ya, meunyoe ka teubiet i dayah, bèk kajak ho laén neuh, kaéh keunoe u sampéng lôn, ngat kangieng kiban lôn nyang pat alam-alam barzakh. Han deuh tadeungoe tanyoe. Alangkah bahagianya orang tua kalau anaknya ada dalam ibadat. Bèk rugoe tanyoe jeuet keu aneuk. Bèk rugoe ma tanyoe geumadeueng, bèk rugoe yah tanyoe jameun. Bak geuilah daya, geumeudoa bak Allah Taala, tanyoe beujadeh jeuet keu ureueng. Kok hék geuh. Maka tugaih geutanyoe uroe nyoe peubahagia ureueng chik. Ma ureueng chik lôn hana geupeubahagia lôn beugi, kon hana geupeubahagia. Tidak ada orang tua yang tak ingin melihat anaknya bahagia, tapi mereka tak berdaya untuk membahagiakan geutanyoe. Ilôn lôn cuba lôn keuneuk peubahagia ureueng droen walaupun hana bak droe lôn. Lôn lakèe seudeukah, nyoe sabe lôn peugah bèk tuwoe-tuwoe. Ha, nyoe lé bahagian aréh jamaah, cok nan bak lôn. Malam nyoe, lheueh beuet eunteuk cok nan bak lôn nyang jok kitab keu ureueng droen. Ha, tajak mutang péng rata sagoe, tajak lakèe seudeukah rata ureueng, tajak theun jaroe, tameuraheueng. Ha, meunyoe bahasa Aceh meuraheueng, neusayang keu lôn, aneuk miet nyoe hana kitab dayah, neubi péng beu. Geubi lé ureueng. Ha, nyoe nyang ka lheueh cok-cok kitab bèk na reuncana plueng nyan. Nyoe bèk kaplueng-plueng, meunyoe hana tamat kitab nyang ka kabeuet nyan bèk kaplueng. Peue keu ureueng rayeuk ataupun ureueng ubit, meunyoe kaneuk plueng kakalon ateueh kitab nyan, dosa tanyoe deungon Allah. Kita telah menerima amanah bak ureueng laén. Kana talông nyan. Cuman lôn tugas, lôn tafriq sagai. Lôn bagi. Ha, meudoa bak Allah Taala nyang keu ureueng nyan walaupun tabaca di ateueh nama jamaah, hana taseubut nan sidroe-droe. Maka mandum geutanyoe taingat kepada jasa ureueng lah. Ha, taingat kepada kebahagiaan jasa ureueng laén walaupun igob hana ilakèe. Ha. Tajaga amanah nyan bahagian daripada berubudiyah cit kepada Allah. Wa minhum, sebahagian daripada ureueng nyang geuneuk tamong dalam syurga. Ha, wa minhum man salaka tariqa riyadhah, ha, wal mukabadat, wa nahan nafsu anil mukhalafat, wa hiya afdalu tariqah. Ulaika ya'tuna ajrahum, ha, marataini bima sabaru. Maka di antara ureueng nyang tamong dalam syurga, gobnyan geuibadat le that hana ék, tetapi gobnyan menjaga diri daripada tidak terjatuh dalam perbuatan yang mungkar. Ha, gobnyan selalu setiap hari riyadhah. Peue riyadhah? Neupareksa baten. Meunyoe na curiga baten geuh keu ureueng laén, nyan gobnyan geupeugadôh dengan cara beristighfar. Nyang keuneuk seumayang sunat le-le hase pakon, aneuk geudeuk i rumoh, gobnyan ureueng gasien. Hana keumampuan gobnyan, hana keukuatan. Tetapi gobnyan berusaha sekuat tenaga untuk selalu menjaga perasaan droe geuh bék iganggu lé nafsu. Kiban cara? Ngon geupuasa ladôm, riyadhah. Ha, geudidik jiwa gobnyan. Óh lheueh nyan di gobnyan, di antara laén, lheueh geuriyadhah yakni, ha, yaitu mengurangi makan dan mengurangi minum dan mengurangi tidur dan mengurangi berkata-kata dan memberati akan dia mereka itu di dalam berbuat ibadat supaya menyucikan akan hati mereka itu daripada sifat kejahatan. Itu adalah bahagian juga yang terbaik. Nyang keujeuet tayue puasa. Nyoe pajan tameulai ma biya, uroe Senin nyoe puasa. Oh, engkau ni peugah pengumuman. Ha, nyoe uroe Senin nyoe, awak nyoe mandum puasa sunat. Ha. Meunyoe teukeudi taneuk kada puasa wajéb jeuet cit, kada aju Ramadan. Nyoe bék na nyang hana puasa. Enteuk ka tateumé nyang hana puasa. Ha, mai lôn manyak lôn meuta biya hai lôn puasa. Ék, peue hai. Ha. Seupôt tabuka puasa ramé-ramé inoe dayah. Ha, meunyoe na lôn inoe dayah, lôn-lôn tamong lam seumeujid. Ha, sama-sama tabuka puasa. Peue nyang na mudah bacut sapo. Ha, lheueh meugreb, tawoe bilék tameukhanduri beuh. Lheueh tameuratéb siat, pajoh khanduri bacut, óh lheueh nyan tamong lom dalam masjid untuk taseumayang Isya, óh lheueh nyan barô ék beuet. Nyoe bèk na nyang teulat-teulat ék beuet. Peue keu beungoh, seupôt, cok uroe, jaga watèe droe. Ha, hana peugah-peugah pengumuman. Bak mic hana peugah pengumuman, maséng-maséng jaga pengumuman droe. Tugaih tanyoe keunoe tajak beuet. Jadi bèk tapeusibok ureueng laén untuk jak peuingat geutanyoe. Ureueng marah tanyoe. Pungo marah. Ha, soe le pungo, nyang pungo jadi nyoe jaroe. Ngat taundang dokto laju bi ubat. Awak droe ureueng pungo, ureueng marah. Nyang payah ijaga igob tadi tapi ureueng pungo, ureueng marah. Ureueng pungo. Nyang meunyoe ureueng pungo payah ijaga igob. Ka ilôn Abiya pungo si bacut lôn gob puléh. Ha, nyang mantong pungo-pungo bacut meurumpok ngon lôn. Malam nyoe insya Allah Taala tapeupuléh. Ha, cara tadeungoe. Ha, nyang pungo han sép ié tatiek lam kulah. Ha. Jadi bèk peubuet nyang hana memberi faedah kepada geutanyoe baik di dunia dan di akhir. Wa minhum man salaka tariqa khulwah wal uzlah talaban li salamati minal mukhalatah. Sebahagian daripada ureueng nyang mita syurga adalah mereka selalu saja menjalani jalan khulwah. Ha, tanyoe khulwah ka jeuet lam puasa mantong. Nyoe puasa Ramadan nyoe beujai ureueng kaluet. Bèk woe-woe u gampông. Tapeuwajéb kaluet. Nyoe inoe dayah nyoe. Glah 4, glah 5, glah 6 wajéb kaluet. Na deungoe? Ho keu mandum. Glah 4, glah 5, glah 6, puasa nyoe wajéb kaluet. Soe nyang hana kaluet, hana payah riwang lé u dayah nyoe, berarti awak droe ka hanjeuet keu peurunoe. Na ka deungoe mandum? Hai, nyang glah 4, glah 5, glah 6 na ka deungoe? Dari uroe nyoe peugöt persiapan. Geutanyoe lagèe nyang ka geupeugah lam kitab nyoe, taci jalani seumampu geutanyoe. Taci jalani ubé-bé, paling tidak lam buleuen Ramadan. Sebahagian daripada ureueng nyang mencari syurga, mereka menempuh jalan khulwah. Peue teuma jalan khulwah? Sunyi, uzlah, menterasingkan diri daripada manusia. Peue tujuan takhulwah dengan tauzlah? Kita talaban li salamati minal mukhalatah, yaitu menuntut keselamatan diri daripada bercampur aduk dengan manusia yang membawai watèe meusapat-sapat itimoh dosa. Ha, taduek lam kama meuklai-meuklai, nyoe kama tameuji peukèk. Ha, tameudoa beuna péng lam buleuen nyoe. Ha, meudoa bak Allah Taala, peugah bak Allah. Ha, peugah bak malaikat, beugeubri raseuki keu ureueng nyang ingin mengambil hikmah dalam dunia ngon harta, ha, tapeugah ata yateuk. Nyoe yateuk nyoe na bilék. Ha, nyoe tingkat nyoe blah noe na bilék. Berarti intang nyoe, nyoe lot ureueng inoe daerah 10 droe. 15 droe, nyoe lam bilék yateuk nyoe lot 15 droe. Lot nyoe rot nan lot 15 droe. Kana ureueng 30 droe. Jadi lheueh taplaster, tapeugöt-peugöt, ha, payah tapakék nyan. Ha, payah pakék beusoe ikeue, beusoe terali nyan. Peugöt, bèk salah treun, kon hana teuhah payong. Ha, nyan keu ureueng meutulah biet-biet treun. Ha, meunyoe teukeudi ban tabuka pintoe hana pageue, ha, keu ureueng meutulah teupageue. Ha, teupageue kawat imiyup nyan. Insya Allah Taala na ureueng nyang na meujanji neunak peugöt ata nyan. Ha, na ureueng tameudoa gobnyan beumudah raseuki geubri lé Allah, geubi péng lé gobnyan ataupun geupeugöt keudroe geusampai seuleusai. Maka di antara doa geutanyoe lheueh tameudoa keudroe, tameudoa kepada muslimin dan muslimat. Ha, umat Nabi Muhammad nyang na dalam dunia nyoe, gobnyan hana watèe lé untuk geujak beuet karena kena kesibukan. Tetapi gobnyan ingin geuneuk bantu ureueng peubuet ibadat. Nyan meunyoe takalot inan yatéh nyan, nyan jeuet iktikaf langsung. Ha, meunyoe yatéh nyoe, nyoe masjid sabab jeuet taiktikaf, double pahala. Ha, na pahala khulwah dan na pahala iktikaf. Nyang bèk peugah-peugah han lheueh bilék. Ha, hana cerita. Jak peugah lôn pulan, lôn pulen, lôn nyoe, lôn jih. Awai kon nyoe ka lôn peuingat. Ka lôn peuingat dari malam nyoe. Malam nyoe tanyoe tamulai beuet phon kitab baru. Maka persiapkan diri untuk geutanyoe mencari solusi terbaik. Uzlah khulwah itu jalan terbaik untuk mencari keselamatan zahir dan batin. Geutanyoe talakée peutunyok bak Allah. Insya Allah Taala. Semoga beuneubri kemampuan kepada geutanyoe lé Allah. Meudoa bak Allah Taala, bala nyang teungoh teujadi dalam nanggroe nyoe, beubagah geupeugadôh lé Allah. Beuneupeujiôh lé Allah Taala segala bentuk fitnah nyang na bak umat Nabi Muhammad. Ha, adak beurangkasoe, di mana pun mereka berada. Kekuatan ureuëng Islam uroe nyoe penting. Kekuatan ureuëng Islam uroe nyoe lagée tangieng lé geutanyoe. Pakon Islam nyoe han udeb-udeb? Pakon Islam nyoe han seb-seb ngon, ureuëng Islam han seb ngon? Di mana-mana ureuëng saling menyalahkan. Ha, nyang tukang jeuet sampai jeuet keu salah pakon? Karena nafsu geutanyoe, ilmu geutanyoe belum mencukupi untuk terdidik sehingga geutanyoe bisa diadu oleh syaitan. Ha, bék sabe keudroe-droe, bék meudawa-dawa. Ha, tanyoe saboh ma, saboh yah, inoe hidayah. Ha, peue keuh aneuk yatim, kon yatim, fakir miskin. Nyoe lagée tameuduek-duek nyoe beujeuet keu saudara sampai trok uroe kiamat. Ha, meudoa bak Allah, nyoe lagée nyoe ramé teuh, lagée nyoe jai teuh, beulagée nyoe keuh geutanyoe singoh uroe kiamat tameuduek-duek dalam syeuruga meusapat deungon Rasulullah. Ha, beugeupeutamong tanyoe dalam syeuruga Illiyin. Ha, ataupun syeuruga Jannatun Naim, syeuruga barangkali jeuet geubri lé Allah. Kiban cara tatamong dalam syeuruga? Selamatkan jiwamu, jangan sampai engkau itu bisa ditipu daya oleh syaitan. Cara syaitan adalah menampakkan pentingnya dunia dalam kehidupan. Hana hayeue donya nyoe, hana hayeue. Maka peuleueh seulaweuet. Bék mayang-mayang tem seulaweuet. Beuna adab tanyoe tem seulaweuet. Ha, beuna ié udhu meuhadab kiblat. Walaupun tabaca nyan hana treb. Ha, meunan siat tabeuet Quran. Nyoe Quran meulimpah jai ka Quran seudeukah gob. Bék tiek-tiek, ha. Wakaf, ha. Nyan wakaf ureuëng laén. Menjaga harta wakaf adalah menjaga harta yang langsung geupeutanggong lé Allah. Nyan Quran wakaf, jaga. Bék lé-lé ôn. Bék tiek-tiek barang kapat. Meuhana han geubi lé ureuëng. Geukira tanyoe hana gét tajaga. Tamong seupôt dalam masjid nyan Quran beuna sapo-sapo. Ha, beuet Yasin tanyoe beuna Quran nyan. Man keupeue sit tateurimong harta wakaf gob? Ha, péng céléng nyoe mulai malam nyoe berjalan. Nyang hana péng céléng nyan bertanggung jawab gurée dan ketua kelas. Nah, nyoe malam nyoe lôn jak seutôt rata balée. Nah, nyoe rata balée satu lôn win, hana kujak tahu. Kubileueng ureuëng i balée, kubileueng péng. Tho nyang hana jok, ginting kana bak jaroe lôn, ka lôn luak bloe meunan. Nah, nyan langsong teucuko, hanjeuet udeb ureuëng kriet nyoe dayah nyoe, sabe kupeugah keuh. Mai lôn abiah na péng ki, lôn 1000 na péng sajan, meurumpok ngon lôn satu. Meurumpok ngon lôn satu, lôn bi péng untuk tiek céléng. Nyang bék peugah hana péng. Ha. Maséng-maséng ketua, bileueng anggota droe lam balée padum droe, nyoe tilông ék lông tu nyang padub ho ka péng céléng, nyang beukeumpat. Meunyo hana ketua glah lapor bak lôn. Nyang céléng nyan beuna, hanjeuet hana. Keupeue péng céléng nyan? Jai that peureulée péng lé geutanyoe untuk keubutuhan droe tinoe dayah. Semoga nyang tapeugah nyoe muphom, maklum, mengerti, dan tameudoa bak Allah Taala beuneubri solusi keupada geutanyoe, donya dan akhirat, beuseulamat geutanyoe singoh uroe kiamat bék rhot dalam neuraka. Lakée doa bak Allah. Ha, beujeuôh tanyoe daripada fitnah. Beuneupeujiôh geutanyoe daripada fitnah nyang jeuet keu hana aman bak tamita ileumé agama. Nanggroe cit dalam fitnah. Macam-macam tu. Ha, nyan meutangieng i luwa nyan takalon bak TV habéh modern. Reuloh pikeran teuh. Tameudoa bak Allah keupada umat Nabi Muhammad nyang gohlom na hidayah, beugeubri hidayah lé Allah. Ureuëng nyang susah, beugeupeuseunang lé Allah. Ureuëng nyang teungoh dalam utang, meupikeran kareuna hana geubayeue utang, beugeubri harta nyang haleue lé Allah ngon geubayeue utang. Nyang sakét beuseuhat. Óh lheueh nyan nyang dalam keuadaan susah beuseunang, nyang teungoh meukarat beugeubri keuluwasan, nyang teungoh dalam ibadat beuistiqamah gobnyan dalam ibadat, nyang gobnyan mantong dalam buet maksiat, beuneubri pintoe, beuneubuka pintoe tobat lé Allah, beuroh gobnyan ureuëng nyang beurtobat nasuha, supaya gobnyan bahagia donya dan akhi. Tameudoa keu droe teutôp hana tameudoa keu umat Nabi Muhammad, hana geukira tanyoe ureuëng nyang saling menjaga peunan, menjaga persatuan, menjaga gaséh sayang antara sesama ureuëng beriman. Wallahu a'lam.